Kardom kada ko bepan stame puthod apor long thu sin nali tumpen ethithini kache thanji phansi ni lening hanglo pini bangswa video long litum Odisha long abirta puthali tum chethana mang ino ningka ning ko arduso college student alangli B.Ed student second year lo alangli principal office Athengno Amat si petrol chidung nunun mat me Chekai chok lo bangswa birta jong silitum chethano protangte ningta oi me ningkang me ta doji tapen ke therak same therakra me bangso birta ke klang lake fakir mohan autonomous college along Kopi porsi bangso arloso principal office Athengno Amat petrol chidunglun mat Chekai choklo alama gala sonlo hadak education head of department Samir Kumar Sahu pobang alangli phan harassment pe sexual harassment laban ke mental harassment sme pi bangso Samir Kumar bang alang lipan kai ke sitame odlang no ke claim ji phansi kabori laban ke bangso arloso ningka ningko arloso alang limen somia sri bc pu alang li bang principal phan complaint pipiglo Samir Kumar Sahu aputhakalang li complaint mate lam hoi pidam lo principal phan sitame principal bang thang nat asai same deng pon pedat lo ajat action same deng pon pedat alang li complaint pilo bon samay thang nat akhe me ang theklang thede rajoini mate principal bang thang nat action and edit rajoini alang li principal office Athengno mat si petrol chidung mat me Chekai chok api bangso me Chekai depen ke tong sikot alang li phan Balasore district hospital an ponlo lapen ke hadak pen put hot along ka prek hospital along referred lo AIMS Bhubaneswar hospital along si alang li phan ponlo alangli abang arpum lake 90 to 95% an bangke me chor lablo pute abi pin lo labage nali tum stame matha tha methang me Chekai dut ji encourage ke lake lamso gali ing thin the pik ang thin the pik abang kali lo prutangte claim hai hi laben ke lason kachikai ason kisung ke kapre ke abi no mapo athe Chekai chogapi madus tamelo Chekai chogapi bangke thipit phe non alangli sitame lason no bangso also sitame 12 ani Chekai lo aphi 14 ani bangke alangli bangso pir thipen damnang jilo atha ke me chola pobon same hala arlo bangke men bangke ledam tekte mate sekdamun ide rajoine lason ke claim bangke oka duk pikji bon same alangli Kopi porsi alangli lason ke claim lo plotangte alangli last word mate last alang ni kaning ji alam ke lason lo nili kisung ason akaprek tungge sungsede nangji polo labang so birta pir the adang pache thangnang busi nili lason asai ke claim lo busi pu hadaga principal Dilip Kumar Ghosh alang ni phan same ni kreplia farman custody long bikpon koklo athe bangso case pet connection doko ga joine lason si hala head of department Samir Kumar Sahu phan bangke la July 12 ani si nebing nang kon cheklo bangsola media long klang dead pen rada tum chini dead pen hur chodut lo hadak ke protest chenglo political party etum la opposition party etum alang litum stame protest lo hadak tawara long stame tire me kai lo alang litum me ningje pon lo non a sarkar ke do mate hadak BJP a sarkar sidho lo bangso sarkar ke do so alu tum ke jogwana be pulo BJD mate Biju Janata Dal alang litum same protest lo alang litum men demand no hadak CM resign ang ji polo hadak CM lake Mohan Charan Majhi puhan lo laban ke education minister Surya Bhanshi alang lisame resign ang ji polo protest atum phan lang sitame ablo nalitum a video thekmonong ji crime branch la women wings atum sitame hadak halabang so college long damlo investigation ji phan Kopi ko sonmapu kelang namji phan alang litum same damlo Odisha government mate hadak CM ben sitame bangsolam karjilong pen aning duglo lapen ke 20 lakhs laking ko an compensation pipon lo bangsor lo so alang limit hang apran chen e apra social media long same bangso puthak paklang lo plo labangso aputhak toksi CM lapen governor lapen ke local police atumhan an same tag ponopul tag lo pulo tangte alang litum same tag ponopul bon same thang nat action same deng pon pedat lo la suppose si katherak me metado ining kejang je me metado athe bangsalo so chethan thedet lapukali bangsalo so governor even CM finance tame bangso puthak pachini lo woi fit tame
มาดูตาทางนัดสมัยแอคชั่นแดงปนเปแล้วเป็นแค่ principle กูปีโพสิโดจอยนะให้หลังอันนั้นลีคอมเพลนชิพีเอลบางส่วนso complain ปิดเด็ดเป็นพี่บางส่วน principle โดจอยละหันโลจอกชิเกอันนั้นลี biggest mistake ละหันโลละส่วนโลปลุตังเตมาเด็กอาร์จูลองสตามีอาร์จูลองเลยเดโลปลุตังเตอาเข่งนัวส่วนเกี่ยกลางจีบังเกนอนมาเก่งตอนปนเปให้หลังจงสีเป็นนี่มันนี่บางจงสีอากิราบังจูฮังโลอากิซุงโลปลุตังเตimmediately see action energy hala principal bang me send ben action and pon sonte la ben de kachini tum an me send ben action and lo plotang te mate rabdon lo plotang te alang li ile tumang bong mate bang sop pir the nona mat ke alang li du hilang polo rahul gandhi alang li samay ningduk che paklang lo la pen ke ningje pondo la so arlo sopan ke system india system si apran and developlo a system ki chok chi pol si apran and developlo india ilitum lang elo plutang te action and der pick bang so action ki and der joini si ela king no asai bang ke batlong pop titi lasil hai khangji plutang te command ne bang jong si nang che thano plutang te ne kisung lo la son palam nang che thano plutang te authority ke do tum jakong ke do tum bang ke prap jin pen rab do nang ji non son la leaders tum laben ke hala principal atum samir kumar phan action kenji phanalang li long authority dolo bon samalang li thang nat action system en pon pedet la halo mistake asi bang so pu thagi litum pon che thanam chona elitum chitong tang july 15 abirta semai che thanang hyderabad along inut ke chandu naik ku amendo alang li phan chandu rathot pu same amen kir pondo alang li 47 years lo alang li cpi made communist party of india leader lo hadak local leader alang li july 15 ada prang morning walk damlo shaliwahana nagar park along alang li hadak damlo morning walk pansi damlo halaso dambo muhut maruti swift car pen akar samya kilok pusipu halabang so akar pen wangmat aprang sike biriga duksie alang li mahanglong warpun alom so phike halabang ge thoma muritum bang so akar lo bang ge thomdo alang litum helipen jai pho abder der mat pachi lo chandu apiso naribai alang li statement pilo ada prang 610 alom alang li hema thengno mate alang li tum hema thengno alang li inut rajesh pupan theglong pu inut rajesh do laben ke bang thoma muni do pu alang li tum hema thengno amar si hala sud alang li penan phan chandu rathot phan thanlo pu de jeri today pu thanun lo pu bol seme chandu rathot bang alang li damji lo amasi la sona kisung phona koklo alang li bang so statement pilo apiso bang so statement pilo la si investigation seme do bom lo cctv footage lo seme alang li tum mate police tum investigation bom lo ala bang so akar akelo akar doma pe ma pulang bom lo non mat ke investigation tang telang rajesh kumar oplutang te rajesh lake chandu ajir pu amalo aprang ke alang tum jirpo cheme sen pu bon same alang li tum longli alam ki pen chehino dak jirpo bangke chehino dak laben ke alang li tumang bong ka cheme me ajir ding kluilo pu laben ke rajesh sabang seme cpi long si ki claim nun pu aprang alang li sutame local leader lo pu bon sutame alang li phan 2022 aningkan alang li tum party pen alang li phan sor plot la pulo alang li phan expel plot lo amasi kopi kosone alang li tumang bong bangke cheme medel lo laben hala rajesh sabang hadak lom pota ka ve tuma phan pota ki pg amen pen penang an tangkal same alang li room lo pulo collection lo pulo labang so ki claim pot bangke la ra thot bangke mate chandu ra thot bangke alang li aning dog de aning ange alang li oppose dun lo isone thelo alang tum kachelang select sitame non amat ke rajesh si ki pathi lo bangke jong pon thip thelang bon same apiso pen bang so statement same pilo alang li tufan theglong hema thengno por bang so statement bang pilo posi alang li tuman same suspect me lo non amat ke bang pri amulit phan ke neb ingnang pon elupu bon samai komat phan dong ke neb ingnang pon la bang solam mang ke tok pon pelang samai bang pri phan ke neb ingnang pon elu athe investigation along ke pena an amulit phan ke neb ingnang pon ji la pen ke pena an atum phan ke arju samai arju pon ji prekjam question samai arju pon ji lalo si ekai ilitum e live ti protect hai non me sena jir pu samai e prang kupi tong man poni thangna samai ji protect hai keram ta video long samai tum che than bon lo amit la pen ke alang ni jir pu amar dip alang litum jirpo chemes no alang litum mystery asai seme kempon rapel lobon seme api bang ke amar di bang chomata amir apiso pencing kider amar si amir phamang ke last ke pachilo jirpo pusrame lason ahopen de koktiti non alang litumang bong seme lason lo chandura thod la pen ke pura rajesh ke aprang mi sen pu bon seme alang li rajesh si pathi kaline galang ni bon seme alang li pan seme suspect dead lo la pen alang litumang bong chemi medet la bang solam seme klang rok do la si
jirpo chime sen wer nang ji plotang te responsibility seme the pik itum penana son geri to matha pami si chingki che thanang ji claim seme claim nang ji kalilo plotang te non me sen jirpo seme e prang bangke ihutur chiman det thai ihutur chiman ge nang tum seme chinila ha kaprek tum ge li tum han nanglang sledli ini tum nang chini tum ge nanglang sledli la pade ihutur seme chimanone ini tum te boga bang mate ini tum ben chichini che thek tum si ihutur seme chimanji nili bangso video long lasi ningje pon chotpo chok chege li do lop latang te nali tum dia pon ikha laben ke nali tum ke do gedam kado ko bit seme chere pon bom ma the non no pirthe mesel se laben ke li tum karbi long ke non mat ke hengnu pik pon mangene li jong nam de la same ang tan jong sili tum langdam lop lutang te phere me mia son do pik lasi karbi long tum ang tan ke dam same chere pik nangji athe athak pen kelang munit pusitame aning arlo ke hi yeson stame do itum karbi long ke non mat ke laan ke phere nangret nangji yeson ke avelang seme chere nangji athe da karbi long stame prek jam amunit akhai tum same do pik non ke itum karbi det la pukali stame tum ka chere kenang sot bang kela ang tan ke chon hut karbi long ben ang tan ke chon oprutang te itum ka kis same alert nangji itum matha pami si itum dam nangji Apot same kedam me apot do kedam no apot document tu si dam nang ji ma comment tu si dam nang ni ma lai same chelang pa me nang ji pole to mang so video long che thanam chona do me thak me kardom